Thank you. Ladies ne kia ko phone ne.